Sebelum menyampaikan tausiah ceramah, tentu kami sampaikan untuk keuangan yang masuk sampai hari kemarin, yang malam ko alun dihitung, yaitu 489.000. Itu sampai hari Rabu, yang malam ko alun dihitung, ya. Kemudian untuk infak subuh itu sudah berjumlah 424.500. Itulah diagiahan delapan amplopnyo, diserahkan kepada yang sangat membutuhkan dulu, ya. Jadi kalau bisa lebih banyak, lebih sanang jo urang. Kalau banyak piti ko, yo rancak lo rasonyo tu. Diagiahan ka urang ko, yo satibo sadang auih urang ko dapek aia, ayo, tambah syukur urang tu. Walaupun hanyo 50.000, tapi sangaik tabantu urang raso. Impaknyo harus kayo awak tu, ya. Harus kayo awak bisa mambantu urang, ya. Kalau ndak bisa banyak, minimal saketek tadi. Jadi kito kumpul saketek-saketek, akhirnyo lai takumpul, lalu kito bagikan. Jadi luar biasa. Jadi kegembiraan yang luar biasa katiko urang sadang auih diagiah aia, luar biasa. Impaknyo, ya, kalau banyak, kok bisa kan satiok ari ko dapek ka 10 urang. Di salamo Ramadan ko panuah, lasong batu ko dapek. Tapi piti ko ndak cukuik. Ha, gitu ya. Ha, jadi lah dicari-cari, kalau ado nan di rantau ko nan ka mangirim piti untuak di kampuang ko, ha, lah ditelepon-telepon, ha, alun ado nan tibo lai. Ha, ya. Ha, ko mungkin-mungkin ko rantau lai ko lai ka tibo. Jadi kalau ado anak-anak awak di rantau, ha, bantu-bantulah urang kampuang ko. Ini pangujian kini, ya. Ha, gatah ka dipotong, pangujian. Ha, minimal dibantu 50.000, kan dapek juo untuak pabukoan, ya, bisa. Kemudian yang selanjutnya, itu kami mohon dukungan dari urang tuo, karena jadwal untuk azan Isya dan kamat tarawih dan kultum itulah disusun. Tapi barapo malam ko lah dicek, tak nan tibo no doh. Ya, malam ko Fadlan, nan tibo Fadlan malam ko. Ah, itu salahnyo. Padahal dulu katiko di mandoa lah diingekan, mohon partisipasi dukungan dari urang tuo untuk manampilkan anaknyo di siko, minimal di kawanan. Kalau alun bisa, mungkin nan ka barikuiknyo. Malam sabalum tu Rabul, ndak jo tibo doh. Ya. Malam sabalum tu Zikri, ndak jo tibo. Nan lai tibo baru nan satu, duo, tigo, ampek. Rapi, Dapa, Alif, Habib. Ah, sampai di situ nah. Ah, ka bawah tu lah muyeh lai. Ya, jadi mohon dukungan. Guno apo? Untuk malatih. Salamo ko, nan kamat tarawih tu hanyo nan gaek-gaek jo. Alah pai nan gaek-gaek ko, anggo si papai. Ya, kalau siko, kalau ndak ado petek pun, sapo ka kamat dek, wah. Biaso lai do, jo ma gai kamari. Ya, tu jo ma. Ha, kalau ndak ado lah petek pun dah soang, kalau ndak ado petek pun lah sapo ka kamat dek, wah. Lah panjang lah imam. Anggo lah lanjuik lah, mayang lai. Tapi itu jadinyo. Oleh karena itu, mako kito bimbiang anak-anak tu, ya. Jadi mohon partisipasi no, dukungan. Untuk beko itu Roland tu, ya. Untuk ceramah beko Dapa. Dia anak-anak tu ceramah kan singkek tu. Kalau ado nan masuak beko ceramah, ya sing anak-anak paling 5 minik paling lamo tu. Ya, lanjutkan ajo. Ya, kalau mau ceramah sebelum tu, tapi ingek yo kok ka lamo bana, ya diingek-ingek sajo, dak usah panjang, panjang. Karena apo? Awak solat mulai no lambek. Ha, itu masalah no, ya. Di lua, lai solat 20 jo, longko den mintak kare. Mayang 20 urang situ. Ya. Ceramah barapo lamonyo? 25 minik, 20 sampai 25 minik. Sudah nah, 9.30 ajo. Tapi mulai no, agak capek. Ya. Azan jam 19.45, itu beko kamat lah jam 8. Kan secara 15 minik. Jam 8 tu lah langsung kamat. Jadi, kalau lah lewat jam 8 tu, kok ado nan tibo lai, Ah, dimohon jo untuk partisipasi, gua ka kamat lai, jan sunat jo awak lai, gitu. Ya. Kalau lah jam 8, nah, tapi kalau azannyo lambek, itu tu masalah no. Karano ndak di awak jo. Kok itu, kalau ulun azan wang, alun ado awak lai, ya. Padahal dari waktu babuko ka Isya tu apo panjangnyo tu? Panjang tu. Kalau kito solat di rumah waktu babuko tu, itu paling jam 7, apo, jam 6 lewat 45, lah sudah tu. Paling lambek tu jam 7. Kalau solatnyo di masjid atau di surau, ayo jam 7 kurang 10. Dari jam 7 kurang 10 sampai jam 8 kurang saparampek tu panjang batua. Kok pai ka Pasar Muara Baru, baliak ka Baliak mah. Alun sudah, alun ka azan dah urang tu. Ha, tapi, ha, itulah perlu kito marubah basuo-suo awak. Wih, kacapek-capek no azan Isya tu. Karano ado kegiatan kito ceramah, itu agak lebih dipacapek. Supayo apo? Sudah no jan terlalu lamo. Kecuali satangah 8 bae azan kali jam 7, baru sudah buko satangah 8. Ha, tu iyo kan kajo-kajo bana. Ha, tapi itu kito ansua-ansua untuk dirubah, dirubah. Ado peningkatan kito dalam beribadah tu. Kan masih panjang tu. Kalau nan urang nan bapangopi, nan parokok, ah, barapo minik tu? 50 minik sampai sajam itu pun panjang waktunyo tu. Ha, kito kadang sudah babuko ko, banyak-banyak lah kegiatan nan ka bisa dilaksanakan lo. Kok lai baco Al-Quran, alhamdulillah. Tapi lah kamari maota lo, kelo maota lo, kinyak lah, sehinggo labiah lo ibadah nan siang hari cako. Yang kito tahan apo? Yang masuk ke mulut dan yang keluar dari mulut. Ha, jadi ndak ado masuk paretong, ado kaluar paretong jo. Ya. Kalau nan masuk ka mulut, itu mambatalkan puaso nan harus diqadha. Kalau nan kaluar dari mulut, nan ka manyingguang urang, nan ka mangecek sesuatu nan ka marendahan urang, namonyo ghibah. Kalau dari mulut, mambatalannyo. Tapi apo nan dibatal? Pahalo puasonyo. Ha, ko tu lah disabuik dari hadis, "Kam min saimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Barapo banyak urang nan puaso, tapi apo nan dapek dari puaso no? Hanyo manahan lapar dan haus. Itu dapek dia. Kalau panek tu bana dari pagi sampai babuko. Katiko dari pagi sampai buko, lai. Oi, kok kosong. Tanang, kok kosong. Lah lapeh buko, ah, malam tak ado ko. Kok bacakak ko siang ko, ah, buko lah, sudah buko dia ko. Ah, kok katiko babuko puaso ko, ah, jan, tanang lo, siap lo. Oh, diam, diam lo, diam. Alah babuko, beko dia ado ko. Waduh, ni urang nan agak sakik ati, urang tu, ya. Ah, dia kini puaso. Dalam buko beko, ah, dia buko den lapen dan dalam buko. Ah, tu tak ambil. Ya. Tu tetap menghabiskan pahalo puaso. Ah, jadi, nan kito tahan yang keluar dari mulut, yang masuk ke mulut, yang keluar dari mulut. Sesuatu nan ka mambuek urang ko ndak sanang dari ucapan awak, ah, tu tamasuk. Katiko di dangan di urang tu awak mangecek, di muko inyo, bangih nyo ka awak. Ah, mako, kito sabuik di balakang no nan awak kecek tu, tu tamasuak ghibah, bagunjiang. Ha, mako oleh karano itu, ha, jan ka mahabiskan pahalo puaso nan kito lakukan. Kalau abih ari tu, abih ari, awak lah litak, nan ditahan apo? Makan jo haus. Ah, nan dapek di awak apo? Hanyo manahan lapar dan haus. Nan salabiahnyo, ndak ado. Itulah, lapeh Ramadan seperti itu. Oleh karena itu, jamaah salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka itulah penting kita tahan. Karena apa? Seluruh aktivitas kita, ya, dalam kehidupan yang di dalam, di dunia, apa, sebulan Ramadan ko, kalau kita niat karena Allah, yang baik, insya Allah akan menjadi ibadah di sisi-Nya. Amin ya rabbal alamin. Dah. Lah, ibu-ibu. Aduh, dah. Ah, tambah lagi tu. Dah. Sebagai tausiah kito pado kesempatan kini, bantang ko lah ceramah jo, nah, kini nan intinyo lah, ya. Yaitu nasihat Luqmanul Hakim kapado anaknyo. Wahai anakku, manusia tu ado tigo bahagian. Ya. Satu bahagian namonyo roh, jiwa. Dia akan kembali kepada Allah. Tu inti dari diri. Yang kaduo namonyo amal. Amal apo? Amal yang baik, amal yang buruk, kembali untuk dirinya. Yang katigo apo? Jasmani. Tu apo? Akan dimakan ulat cacing tanah. Kito baco yang partamo, roh. Yang ditiupkan roh ke dalam diri itu, dalam surah Sajadah pun disampaikan, "Mir ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tashkurun." Ditiupkan roh kepada jasad itu. Kemudian diberikan apa? Pendengaran. Diberikan apa? Penglihatan. Diberikan apa? Hati. Ah, cubo kito renungkan anak ketek tu. Anak baru lahia tu, lah tadanga suaro awak dek inyo. Diimbau dek awak dah, iyo, jangan dek itu cek lah. Ya. Ah, buyuang. Ah, itu ada buyuang namo ya. Buyuang. Ada. Ah, buyuang kan caliak lah. Dia suang-suang. Di sacaro hakikatnyo, nyo mandanga, nyo mancaliak. Tatapi alun dipacaliak lai. Ka awak lai. Nyo lai tu. Ah, mako diasuah. Ah, lah mulai nyo. Baumua sabulan, alah mulai agak pandai galak. Baumua 2 bulan, 3 bulan, alah pandai nyo mandanga kecek awak. Lah umua 6 bulan, oh, lah bisa no mancaliak dadah. Ah, baru mancaliak ka awak. Ah, berkelanjutan, lah diagiah hati katiko lah baumua lah satahun, mulai diagiah hati. Ah, mangko lah mulai anak-anak tu, ado mungkin sampai satahun, lah mulai no agak mamanggok. Ndak kaparatian dek awak lai. Nah, ya, ya, nampak ado parasaan tu. Ya, alah sampai saruino, umua 2 tahun, 3 tahun, ah, tu mau butuh perhatian. Sampai umua 6 tahun, ah, tu anak sadang masuk emas namo tu. Bak kato inyo dulu. Ya, iko bagaluik-galuik anak gadang tu, iyo tu bapo ngecek tu, yo. Ah, tapi di masjid atau di musala, dijago tu. Ya, usah dikecek-dikecek dulu. Ah, jan sampai mangganggu lo kapado urang nan lain, ya. Mang ndak di awak jo lo, kita kair ko itu lo. Pas lo, Allahu Akbar kecek imam. Lai ado apo wah? Apo namo ko pamatian ko, noyak-noyak di anak. Yo heboh. Ado nan tampek barando urang mati wah, oh, naiak ka ateh tu noyak-noyak. Alah salam urang iko no, tapai lah no. Emang batua kan sifat anak tu, wah. Samuanyo masajik awak, ya. Katiko masajik Jumat, wah, hoi, lalu mulai takbir, wah, oh, tu je pun. Ya, anu perhatian imam lah takbir lau. Allahu Akbar. Ah, lah mulai tu lah, dole tu lah main lapak-lapakan, main galuik-galuik lah. Yo maso tu, anak-anak tu maso tu, itu belum. Kenapa? Hatinyo tu alun diagiah sinar lai. Ah, mako tu lah gunonyo kito bimbing. Ya, bimbing. Nah, jadi roh itu ditiupkan, diberikan pendengaran, penglihatan, diagiah hati. Balanjut. Katiko mampu kito mangalolanyo, mako jadilah hatinyo tu hati yang baik. Katiko ndak mampu kito mandidiknyo doh, ah, masuklah hatinyo hati yang tidak baik. Ah, mako baru anak lai dibimbing dek awak, ah, lai baunyo jo agamo, lai ado mangaji, lai balajarnyo, ah, mako mulai dibimbing, dibimbing. Bilo tahu nyo lai dengan dirinyo tu sandiri, ah, nanti katiko alah ado baban kini. Ya, lah baleh tu lah mulai tahu. Lah babini no tu lah mulai tahu. Kok lah babini ndak yo tantu-tantu lai tu lah itu. Ya. Lah babini no ndak yo punyo hati lai, ndak tahu nyo mano nan baik jo buruak lai. Ah, tu lah susah tu. Ya. Jadi roh itu dari Allah, nanti tibo di masonyo akan kembali kepada Allah. Itulah disebut dengan inna lillahi wa inna ilaihi, sesungguhnya kita itu dari Allah dan kembali kepada Allah. Ya, nan kecek mati tu apo? Berpisah roh jo jasad. Nan kembali kepada Allah, roh tu baliak kepada Allah. Ah, nan tingga apo lai? Jasad. Nan awak tangian apo? Roh atau jasad? Ha. Nan suruah nantian, roh atau jasad? Oh. Ado nan 3 ari gai, ado nan 2 ari gai, nantian nak ma apo ko. Men nan dinantian apo? Tunggu lo den mancaliak apak dan mak den yo. Ya. Nan dinantian siapo? Oh, buat ni awak tunggu jasad, roh lah lagi. Jasad ya. Jasad tu kan tu apo guno lah? Kok disayang-sayang sasad doh. Mayat bangkai, kalau baso kasar tu bangkai tu. Ha, cuma kalau awaknyo roh, apo namonyo, jasad. Kalau baso sabuah dengan makhluk lain, namonyo bangkai. Ah, itu akan dimasuakan ka dalam tanah. Akan jadi cacing tanah. Nan roh akan kambali. Ah, ko paralu dipahami. Kalau kadak ka mungkin gaso nono, mungkin baliau ko lah lamo sakik, mungkin lah agak susah bantu no. Daripado dinanti-nanti, lebih baik biarlah pulang. Makam ajo lah tu. Disagiro ajo makam. Terus kito papaso no tu. Oh, tunggu lo den ingin mancaliak apak den, amak den, macam. Yang dicaliak apo? Jasad yang dicaliak. Kalau kito tangian rohnyo, ndak ka roh ko yang baik atau roh ko yang buruk? Kalau roh ko buruk, dek ya Allah. Doaan. Doaan. Ko roh ko yang buruk, oh, dek ya Allah, Bapak. Ko nan baik, alhamdulillah. Tapi kan awak dak tantu lah mano nan baik. Husnul khatimah tu kan cuma tando-tando dapek. Dak dapek tahu dak tahu husnul khatimah tu hanya Allah. Ni awak cuma tando, oh, ko husnul khatimah tu. Ko su'ul khatimah tu. Ya, oleh karena itu, roh akan kembali kepada Allah. Roh yang baik, Illiyin, di tampek yang tinggi. Roh yang jahat, Sijjin, di tampek yang rendah. Ha, mano di mano? Panjang jalan roh tu. Ya. Ha, mako katiko lai disagiroan, kalau nyo baik, capek dihitung. Kalau nyo buruak, ndak mangasai nyo lo. Ha, mako tu guno no disagirokan untuk memakamkan jenazah itu atau mayat itu. Yang kaduo, nan amalan. Bagian manusia yang kaduo, amalan awak. Kalau amalan buruk, baliak ka awak. Amalan baik, baliak ka awak. Jan disangko amalan buruk awak ka untuak urang, untuak awak. Amalan baik ko ka untuak urang, indak ka untuak awak. Man amila sholihan falinafsi. Siapo nan baramal soleh, untuak diri lo. Wa man asaa fa alaiha. Siapo nan baramal buruak, berperilaku yang buruak, untuak baliak ka diri lo sandiri. Jadi, jan disangko amalan baik awak ka untuak urang, ndak. Jan disangko amalan buruak awak ka untuak urang, ndak. Katiko kito menzalimi urang, secaro lahia no, iyo urang tu nan kanai. Tetapi secaro hakikat no, awak nan mangicuah diri awak. Ya. Jikok kito maambiak punyo urang, jan disangko. Weh, sai lalu takicuah, den ambiak, den takicuah, tantu urang tu lalu. Ya. Lalu, nan jadi masalah apo? Nan itu karajo awak tu baliak ka awak. Mako, samakin banyak perbuatan buruk nan awak lakuan, samakin banyak lo baliak ka awak. Indak di dunia, di akhirat. Tapi biaso no di dunia dibaliakan. Tandonyo Allah sayang ka awak, Allah baliakan di dunia. Mako Allah agiah sakik awak. Dengan sakik tu apo? Kagembiraan katiko sakik apo? Diangkek doso awak. Kalau awak sadar diri, mungkin lah banyak doso di salamo. Banyak. Ah, mungkin lagi sakik ko untuak samakin dakek jo Allah. Mano labiah dakek urang sehat jo Allah pado urang sakik? Hah? Urang sakik atau urang sehat dakek jo Allah? Kalau urang sakik, dia gilo sakik, yo. Urang sakik, ya, kalau nyo bariman, dakek jo Allah. Apo dah ingin sehat? Ya Allah. Ingin sehat, ya Allah. Tu urang sehat dah? Ha, kami pai lah, kami pai, ngenyak, nak kana Allah. Tapi urang sakik ingin sehat. Jadi kalau pai ka rumah sakik awak, doaan den sakik sabananyo, doaan lo den sabananyo. Ah, urang sakik tu kan dapek lah, kalau lah beriman. Tapi kalau ndak beriman, lo mangaluh. Aduh, aduh, aduh. Itu sabanta kito mangaluh. Ah, itu ya. Ah, mako, yang baik akan kembali kepada kita, yang buruk tetap akan kembali. Indak di dunia, di akhirat. Tapi biasanya di dunia akan dikembalikan. Tapi yang ketiga bagiannya adalah dari tanah, dari air, dari udara, dari api akan kembali. Kito dari tanah, baliak ka tanah. Dimakan cacing tanah. Masuk ka situ. Ya, tadi dah bubur tu, padahal tingga apo lai? Tulang. Tulang paling tingga lai. Kalau lah sakian tahun ado nan barapo kali manggali kuburan, sobok-sobok tulang tu. Tapi ado nan satu tulang nan ado, tu tulang tikus tu ado tingga. Lah dicari-cari dak sobok-sobok lah. Ha, mako diambiak lah kiro-kiro di mano urang ko dulu, ya, mayat ko dulu di kuburan, ah, diagak lah di mano, nan di tangah tu. Ah, itu diambiak lah, ko bungkuih pindahan. Ah, tu pindah kuburan tu caro nah. Ya. Kalau ndak basobok tulang badulang tu lai, ambiak kiro-kiro di mano tulang ekornyo dulu. Kan diagak tu, ah. Kuburannyo diagak di mano nan di tangah. Ah, itu jo dibungkuih lai pindahan. Kalau ndak basobok. Tapi nan sabaiknyo memang dicari tulang tu. Kalau ndak basobok, boleh. Tapi jan ditimbun sajo. Kalau ditimbun, termasuk awak tidak, apa nama itu, menghormati orang yang telah meninggal. Walaupun lah banyak, ya, nan tatimbun-timbun. Ya, lah sakian lamo dak tantu yo lai. Ya, nan nama anak tu dah ka mano, nak ka mano dak tantu lai. Alah, tatimbun. Akhirnyo apo? Ya, bapo lai nan tatimbun. Di jalan-jalan siko banyak. Ya, jalan mambuek rumah, ya, di masjid-masjid, ado masjid di apo tu dulu, Takaik tu banyak tulang badulang. Ya, dak tantu punyo lai. Akhirnyo kan dikumpulkan, dipindahkan. Ya, jadi, nan dari tanah akan kembali kepada tanah. Kito itu kan itu je, dah. Dari tanah, naik ke atas tanah, nanti lah turun ke dalam tanah. Ha, naik sudah tu, turun. Ha, itu tanah ka tanah, ya, lalu. Ini kan dari tanah. Bisuak baliak ka dalam tanah. Ha, itu panjang jalan hiduik awak. Oleh karena itu, nan kito dimintai nanti adolah amalan baik atau amalan buruk. Ha, itu nanti kito timbang nanti di padang mahsyar, di yaumul mizan, di yaumil hisab, di hari penimbangan, di hari penghitungan. Ha, di situ baru manyasal. Oleh karena itu, kito imbau pado jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, berusahalah berbuat baik. Kalau ka indak banyak berbuat baik, jan manjahek urang. Udah ka bisa banyak berbuat baik, no, jan manjahek urang. Sakurang kito jago diri, jan manjahek urang. Ya, kalau dia buat baik dak banyak dah, tapi manjahek urang jan tu. Kok satu sakali-sakali minta maaf, ya. Nah, itu sajo. Terima kasih, banyak maaf. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.